Хӕрзчысылӕй мысы нӕ абоны уазӕг телеуынынады иу равдыст фарны хабӕрттӕ куы ӕвдыстой, уӕд уарзтон экранмӕ кӕсгӕйӕ артистытимӕ зарын. Рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры ӕмӕ абон уыцы гыццыл хъахъхъӕдуйраг чызг у национ паддзахадон оперӕ ӕмӕ балеты театры солисткӕ. Уыимӕ та ма паддзахадон филармонийы адӕмон инструментты ансамбль Ирыстоны солисткӕ дӕр, зӕрин хъӕлӕсы хицау Нартыхты Лана. Лана, ӕгас нӕм цу. Бузныг уын, абон мӕ кӕй фӕхуыдтат уӕ равдыстмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у. Лана, уӕдӕ зӕгъыс, зарын де взонг бонтӕй бауарзтай? Мӕхи куы хъуыды кӕнын, уӕд ерынмӕ уарзтон зарын. Мӕ куыд загътат, афтӕ фарны хабӕрттӕ-иу куы цыди, уӕд-иу телевизор цур слӕууыдтӕн ӕмӕ-иу зарыдтӕн. Фӕндыди мӕ, цӕмӕй мӕм иууылдӕр нӕ бинонтӕ кӕсой, мӕхицӕн зрительтӕ агуырдтон уӕд. Хъӕуы цӕргӕйӕ раздӕр бирӕ сывӕллӕттӕн ахӕм фадат нӕ уыд вокалон уроктӕ исын. Ды куыд фӕцалх дӕ зарыныл? О, хъыгагӕн, нӕ уыдис музыкальный скъола, ӕмӕ дзы ӕрдӕр нӕй, нӕ хъӕуы музыкальный скъола, фӕлӕ музыкӕйы урок, стӕй хор. Скъолайы хоры-иу ацыдыстӕм конкурсмӕ ӕмӕ уым зарыдтӕн мӕ уымӕй мӕ зӕрдӕ уымӕй рӕвдыдтон. Ӕндӕр фадӕттӕ нын нӕ уыди уыцы рӕстӕг. Лана, цӕмӕй адӕмы размӕ дӕ курдиат рахӕссай, уымӕн ӕрмӕст рӕсугъд хъӕлӕс фаг нӕу. Ды дӕхиуыл бирӕ куыстай ӕмӕ ныр дӕр кусыс уыцы гъдауӕй. Кӕмӕн дӕ фӕнды абон зӕгъын бузныг дӕ ахуыргӕнджытӕй? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг. Ӕртӕккӕ уже нал и. Каталиева Мария Сергеевна, уый уыди сызгъӕрин адӕймаг. Куыд профессионал нӕ, фӕлӕ ма куыд адӕймаг дӕр. Ӕмӕ йын тынг бузныг дзы дӕн. Тынг бузныг. Ахуырмӕ куы цыдтӕн, поступат куы кодтон институтмӕ, уӕддӕр мемӕ ацыди. Ныр рынчын уыди, уӕддӕр ацыди рынчынӕй мӕ фӕдыл. Мӕ цалынмӕ нӕ азарыдтӕн, цалынмӕ нӕ базыдта, цы уавӕры дӕн, уӕдмӕ мӕ нӕ ныууагъта уым иунӕгӕй. Лана, колледжы фӕстӕ ды бацыдтӕ Цӕгат Кавказы аивӕдты уӕлдӕр скъоламӕ, кастӕй фӕдӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Дӕ зӕрдыл фылдӕр цы дарыс уыцы азтӕй? Уыцы азтӕ мӕ зӕрдыл дарын, арӕх сӕ ӕрымысын, уымӕн ӕмӕ Ирыстонӕй дзы бирӕ уыдыстӕм фӕсивӕд, чызджытӕ дӕр, лӕппутӕ дӕр, ӕмӕ тынг хӕларӕй цардыстӕм. Хъӕлдзӕг изӕртӕй ӕрвыстам, иумӕ цыдыстӕм изӕрыгон ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ уый дӕр царды мидӕг тынг бахъуыди, кӕрӕдзиуыл нӕ кӕй сахуыр кодта хӕцын, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕрдӕр куы бахъӕуы, йӕ мын ацӕгъдын хъӕуы, кӕнӕ мӕ искӕимӕ азарын фӕнды, уӕд мӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц, мӕ сӕ бузныг дӕн се ппӕтӕй дӕр, мемӕ чи ахуыр кодта, уыдонӕй. Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ мӕ ахуыры азтӕ уый уыди ӕндӕр къӕпхӕн. Профессия, оперный класс. Ӕндӕрхуызон дзы ахуыр кодтон. Ӕмӕ зын уыди, фӕлӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй кодтам ахуыры куыст. Ӕмӕ йӕ дӕр кусын мӕхиуыл, уымӕн ӕмӕ ацы куыст у куыд спортсментӕ. Алы бон дӕхиуыл куы нӕ кусай, уӕд дӕ бон у мӕ фесафай дӕ дӕ зонындзинӕдтӕ. Лана, оперӕ ӕмӕ театры балеты кусгӕйӕ, цӕмӕй у абон дӕ бон раппӕлын, цавӕр сӕйраг рольтӕ дын бабар кодта театры разамынд? Куы рбацыдтӕн театрмӕ, уӕд тӕрсгӕ дӕр куыд нӕ кодтаин, ахуыр дӕр нӕма уыдтӕн, мӕм мын радтой, уӕд уыцы рӕстӕг куы рбацыдтӕн, уӕд ӕвӕрдтой Штраусӕн йӕ опереттӕ «Летучая мышь». Ӕмӕ мын радтой партия Адели. Ног кусӕгӕн уый дзӕбӕх партийыл нымад уыди. Мӕ сӕ бузныг дӕн, баууӕндыдысты мыл, радтой мын уыцы парти ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ азардтӕн. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын иу скъуыддзаг уыцы партийӕ, кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, уӕд? Хъуыды кӕнын. Милый маркиз, вы первый приз сумели заслужить. И за слепоту, и за глухоту извольте получить. Букет цветов достаньте и на колени станьте. за букет, я не сержусь, о нет. Спасибо за букет, я не сержусь, о нет. Лана, стыр бузныг дын, бузныг, уый у классикон музыкӕ. Фӕлӕ куыд ирон чызг дӕ зӕрдӕ агуры ирон зарӕг, уым та дын мӕнмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕны дӕ иннӕ куыст, афтӕ нӕу? Мӕхи ӕнӕ ирон аивадӕй нӕ уынын ацы царды мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл чызг куы уыдтӕн, уӕд искуы оперный певица суыдзынӕн, ууыл хъуыды дӕр никуы акодтаин, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ куыд нӕ йӕ мбарынц, кӕстӕр фӕлтӕртӕ, афтӕ ӕз дӕр не мбӕрстон. Цыди мӕм зарын. Мӕ куы райдыдтон зарын, куы йӕ базыдтон, йемӕ куы базонгӕ дӕн уыцы аивадимӕ, уӕд мӕ зӕрдӕйы баззад. Фӕлӕ мын цӕуынц иумӕ оперӕ ӕмӕ ирон музыкӕ. Ӕнӕ Лана, уырны мӕ, нӕ равдысты фӕстӕ бирӕты бафӕнддзӕн, бакӕсын ды цы концертты архайыс, уыдонмӕ. Дарддӕр та дӕм цавӕр фӕндтӕ ис? Куыд ӕй загътат, афтӕ кусын паддзахадон оркестры Иристон, йӕ разамонӕг у Хоты Олег. Ӕмӕ кусӕм ныртӕккӕ репертуарыл, фӕнды нӕ бацӕттӕ кӕнын концертон программӕ. Уыдзӕн дзы ирон зарджытӕ, стӕй дзы классикӕйы дӕр райсдзыстӕм иу цалдӕр зарӕджы. Дӕ къухы бафтӕнт, Лана, дӕ фӕндтӕ иууылдӕр стыр бузныг дын, фӕлӕ дӕ мах дӕр абоны нӕ заргӕйӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цавӕр зарӕг нын балӕвар кӕндзынӕ? Абон мӕ фӕнды азарын Плиты Христофоры зарӕг «Ды мӕ цин дӕ». Мӕнӕ куыд загътон, мемӕ чи ахуыр кодта, Нальчикы иумӕ кӕй ахуыр кодтам, уый мын цӕгъды уыцы рӕсугъд зарӕг Гуацъыты Хъазыбег. Цӕй уӕдӕ, Лана, хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Бузныг.